Ngiqomba nansi le matrix ekudala siyiphanda esaside sibona uba asifithi kuyo usigate crushile bayidepicte kakuhle kanjani apha qomba finally uba ke yazi the entire world operates as a vast interconnected structure kanje zidibene kanje ezi structure ezi zokheke nge-religion, zokheka nge-education, zokheka nge-culture, zokheka nge-government, zokheka corporations, impangelo. Jonga nomtshato lapha zonke zifida phaa. Awukwazi uthi andifuni kungena. Uba uzungena, uba ukho kwi-culture ukwi-religion, uba awukho bazaqamba apha emtshatweni, uba awukho uzawufumaneka kwi-education, uba awukho uzawufumaneka apha ekuphangeleni. Kuba ke iyinto ethe and ndaqomba aja zatsha phaa.